إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Qisat salaf tentang tawakul. Soalan, apa itu salaf? Salafus salih maksudnya apa? Apa maksudnya as-salafus salih? Salafus salih adalah orang yang salih di ummah kita. Orang yang salih di ummah kita. Yang bukan, darjat dia bukan macam anbiya, tapi dia manfaat ummah kita. They benefit our nation. Walaupun dia sudah meninggal, tapi pengaruh dia untuk ummah kita memang agung dan besar. Itu maksudnya salafus salih. Salafus salih mungkin ulama, mungkin ubad, mungkin mujahidun, mungkin orang yang biasa tapi yang salih, yang sudah meninggal dalam jalan khair, istiqamah. Dan manfaat dia transfer untuk kita, mengaruh ummah kita, merubah ummah kita. Jadi orang ini jadi contoh untuk kita. Itu maksudnya salafus salih. Soalan, salafus salih itu untuk kita belajar sejarah as-salafus salih penting. Untuk kita memfahami manhaj dan kisah dan bio salafus salih penting. Jawaban, yes, absolutely. Naam, harus difaham. Kenapa? Sebab Allah sebut itu dalam Al-Quran. Mana ada salafus salih dalam Al-Quran? Ada. Ada banyak orang yang salih dalam Al-Quran yang bukan anbiya, tapi Allah sebut nama dia dalam Al-Quran. Itu salafus salih. Contohnya Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi bukan anbiya, orang yang salih, a'immah. Walaupun bukan anbiya, tapi Allah sebut kisahnya, ceritanya dalam Al-Quran untuk kita ambil contoh darinya. Ini salafus salih. Surah dalam Al-Quran, berapa surah dalam Al-Quran namanya dengan nama salaf, bukan nama anbiya. Surat Luqman. Luqman itu siapa? Salaf salih. Dia bukan nabi, dia seorang hamba, bukan nabi, tapi Allah sebut nama dia, ceritanya dalam Al-Quran untuk contoh untuk kita. Sama Ali Imran, grandfather of Isa. Maryam bintu Imran, ibu Isa. Itu semua bukan anbiya. Dia salafus salih. Allah sebut nama dia, cerita dia, kisah-kisah dia dalam Al-Quran untuk kita ambil contoh. Sama. Dzulqarnain, siapa itu? Seorang salih yang mujahid, seorang salih yang abid, seorang salih yang perempuan, yang ibu, yang salihah. Contoh untuk kita. Memang walaupun
dia bukan orang yang sempurna macam anbiya, tapi dia orang yang contoh kepada kita. Hada maksudnya salafus salih rahimahullah ta'ala. Dengan sejarah salaf kita boleh faham macam mana a'immah kita faham Alkitab was sunnah. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda في الصحيحين من حديث عمران بن حصين وجاء عن مسعود وجاء عن أبي مسعود قال عليه الصلاة والسلام خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Abad yang paling sempurna, yang paling baik abad saya. Lepas tu abad yang next, then yang next. Yang setelah ni lah, pasti setelah ni. Itu abad yang paling sempurna. Zaman yang paling baik. Zaman salafus salih rahimahullah ta'ala. Kenapa Nabi SAW bersabda macam itu? Untuk kita fahaman agama dengan pintu itu. Pintu salaf. Memang fahaman dia untuk agama kita fahaman yang paling perfect. Yang paling sempurna. Yang paling jelas. So, macam mana dia fahaman at-tawakkul? Itu maksudnya. هذا معناه السلف رحمهم الله تعالى. So, salafism and salaf itu bukan ideologi sahaja. Bukan. Itu cara fahaman agama. Kamu faham agama dengan cara siapa? Cara diri sendiri. Cara siapa? Cara yang fanatik ikut fulan dan fulan, atau cara ashab Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu maksudnya salafus salih. Salafus salih di ummah kita yang pertama sahabatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. جاء عن سفيان ومثله عن الإمام مالك dan lain-lain. Ada sebutan yang paling cantik. Dia kata, kalau ada Quran lain, ada Nabi lain, dan itu contoh saja. Dia kata, kalau ada lepas Nabi SAW ada Nabi lain, dan ada buku lain macam Al-Quran, kalau harus pasti nama-nama sahabat sebut dalam buku itu. Macam Abu Bakar dan Umar, pasti ada nama dia akan sebut. Ini bukan sebab dia masuk dalam onsin dan ilmu ghaib, tak. Tapi ikut sejarah semua buku-buku yang turun ke anbiya sebelum ini sama. Itu maksudnya salafus salih. Bila kamu baca sejarah as-salaf tentang bab tawakkul ala Allah azza wa jalla, kamu akan dapat satu hasil yang penting. Dia akan menjelas untuk kamu maksudnya tawakkul ala Allah Ta'ala dengan cara yang praktikal. Bukan teori saja. Bukan dari lidah saja. Bukan. They explain to you the meaning of tawakkul in a practical way. You realize the meaning of tawakkul exactly in your life, how you involve it in your life. Banyak orang suka cakap, memang cakap mudah, tapi when it come to reality, manusia beza-beza. Difference. Apa hubungan antara tauhid dan tawakkul ala Allah azza wa jalla? What's the connection in between tawakkul and tauhid? Jawaban: there is no correct tawakkul without correct tawheed. Means, tahu, tauhid itu macam satu pokok yang ada buah. Buahnya itu at-tawakkul ala Allah azza wa jalla. Kalau pokok itu sihat, if that tree is healthy
and beneficial. Pasti ada buah-buah yang beneficial juga. Buahnya itu at-tawakkul ala Allah Azza wa Jalla. Idzan hasilnya at-tawakkul result tauhid yang sehat, tauhid yang benar. Maksudnya siapa yang tawakkulnya salah, memang ada dalam tauhidnya ada masalah juga. Siapa yang tauhidnya betul, pasti ada tawakkul Allah Ta'ala yang betul. Apa hubungan antara sabar dan tawakkul Allah Azza wa Jalla? Jawaban, as-sabr itu, sabar, patient, is the benefit that enter your body after you eat that fruit. Lepas kamu makanan buah itu akan mengaruh sihat kamu dan badan kamu dengan cara yang positif, itu sabarnya. Means patient is a correct result for tawakkul Allah Azza wa Jalla. Siapa yang sabarnya kurang, tawakkulnya kurang. Siapa yang tidak ada sabar, pasti dia tidak ada tawakkul Allah Azza wa Jalla. So, every correct tawakkul must result with correct patience and sabar. Fact. This is fact. So, tawakkul Allah Jalla wa Ala jadi a practical result, a practical hasil for your agama. For your agama. Itu sebab tawakkul Allah Ta'ala is the difference, perbezaan antara kamu macam orang beriman dan orang yang kurang iman atau yang tidak ada iman. Ada tawakkul Allah Azza wa Jalla. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى: من سره أن يكون أقوى الناس فليكن من المتوكلين. Siapa yang nak jadi orang yang kuat, solid, hard, belajar tawakkul Allah Ta'ala dengan cara yang benar. Cara yang benar. Kamu akan jadi strong personality, strong belief, firm, kokoh atas jalan yang lurus. Kalau kamu dari orang yang mutawakkilin, tawakkul Allah. Tapi tawakkul yang benar. Apa itu tawakkul yang benar? Tawakkul salaf rahimahumullah ta'ala. Tawakkul sahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Sebelumnya tawakkulul anbiya ala Allah Azza wa Jalla. Tahu tawakkul anbiya macam mana? Tawakkul anbiya contohnya bagi kamu satu contoh yang pendek. Tawakkul Nabi sallallahu alaihi wasallam di Ghazwat Uhud. Contohnya. Tahu di Ghazwat Uhud sangat istimewa. Allah turun satu surah dalam Al-Quran khusus untuk Ghazwat Uhud. Surat Ali Imran untuk Ghazwat Uhud. Ghazwat Uhud ini ghazwah yang paling istimewa, lain daripada ghazwah yang lain. Ghazwat Uhud, Nabi sallallahu alaihi wasallam dah siapkan diri dan sahabat untuk perang itu. Nabi SAW dah tahu kufar akan datang dengan number yang besar. Berapa? Tak tahu, tapi expectation atas 1,000 orang. Memang dia datang dengan 3,000 orang. So Nabi sallallahu alaihi wasallam perintah sahabat untuk preparation untuk sahabat atas 6 bulan. Preparations. Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar untuk perang itu dengan 2 shells, bukan 1 shell, 2 shell yang besi, protection, 2 layers. 2 layers. Al-Bayda, khuda yang helmet itu untuk perang. Rasulullah SAW pertama pakai itu dalam Ghazwat Uhud.
Senjata Nabi SAW berapa macam. Kalau satu hilang, ada satu backup. Bila dia keluar untuk jumpa orang kafir, Nabi SAW perintah sahabat semua untuk berdiri dalam satu tempat, position yang strategik. Belakang dia gunung, depan dia tanah yang buka. So they protect their back with the mountain of Uhud. Nabi SAW kata, kita akan drag mereka untuk tempat kita, bukan kita pergi untuk tempat dia. Nabi SAW perintah sahabat semua untuk perang dengan satu cara yang khusus. Lepas itu Nabi SAW pilih 50 orang, 30 ke 50 orang, rumah snipers untuk ambil location atas gunung. So Nabi SAW expect the number of the musyrikin dari 3,000 ke 5,000. Buktinya Nabi SAW pilih 50 orang snipers, setiap 10 untuk 1,000. Perintah dia ambil position atas gunung Uhud. Wa qala Nabi SAW, ihmu zuhuruna, protect our backs, jangan gerak dari tempat itu sampai saya bagi kamu tanda, sampai saya bagi kamu permission. Don't ever move and leave your position until I sign to you and I tell you to move. Walau ra'aitumuna takhattafana at-tayr, jangan gerak dari tempat itu walau kamu dah lihat kita semua dah mati, jangan move. Kalau ada burung-burung yang besar yang terang dari burung-burung yang besar yang sedang ambil kita, jangan gerak. Kalau kamu lihat kita mati seorang per orang, jangan gerak sampai saya bagi kamu perintah yang jelas, orders yang very clear, preparations until the end. Walaupun macam tu, orang beriman dalam perang itu rugi. Lepas rumah itu tak ikut perintahan Nabi SAW, sebab awalnya dia nampak Nabi SAW dah juara, all success and win, they went down to help to collect the booty. Khalid nampak dia, jadi dari belakang penuh banyak orang beriman termasuk Nabi SAW. Memang Nabi SAW dalam perang itu dapat luka yang paling sakit, yang paling kuat. Sampai Aisyah kata, ya Rasulullah, lepas berapa tahun Aisyah tanya Nabi, ya Rasulullah, ada satu hari yang lebih keras atas kamu dari hari Uhud? She asked the Prophet after many years, before the Prophet died, she asked him, ya Rasulullah, did you ever face a hard day more than the day of Uhud, or the day of Uhud was the hardest for you? She asked him like this question. Aisyah Sahih. She asked him this question. Hari Uhud, hari yang paling keras, yang paling sakit untuk kamu ya Rasul, atau ada hari lain? Dalam hari itu orang yang paling dekat dari Nabi SAW meninggal. Abu Salamah, Hamzah, Mus'ab bin Umair, berapa sahabat yang meninggal, mati dengan cara yang sakit dalam perang itu. Memang Rasulullah SAW jatuh, tulang Rasulullah SAW patah, gigi Rasulullah SAW patah. Tahu, lepas batal itu gigi depan Rasulullah, gigi yang 4 yang di depan tak ada lagi dengan Nabi SAW. Separuh saja. Luka Uhud sakitnya sambung dengan Nabi SAW sampai meninggal. Kenapa? Sebab ada sebagian dari army Nabi SAW tak ikut order. Tak ikut order. Hasilnya apa? Walau itu Rasulullah SAW, manusia yang paling sempurna, yang paling agama, yang paling ilmu,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tahap niat macam tu, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam buat semua asbab untuk perang itu. Semua asbab buat. Tak ada contradiction antara asbab dan tawakkul ala Allah azza wa jalla. Itu cara tawakkulul anbiya. Anbiya buat semua asbab dengan cara yang paling elok. Tapi sebelum buat, masa buat, setelah buat, dia ada trust, percaya dengan Allah azza wa jalla. Kalau Allah mau ini jadi, akan jadi. Kalau Allah tak mau jadi, tak apa, tak jadi. Sebelum dia buat asbab, dia ada percaya dengan Allah azza wa jalla. Bila dia buat asbab, dia ada percaya dengan Allah azza wa jalla. Setelah selesai asbab itu, masih percaya dengan Allah azza wa jalla. Kalau Allah mau asbab itu jadi, akan jadi. Kalau tak jadi, tak jadi. Semua pilihan Allah Ta'ala, semua dalam tangan Allah azza wa jalla. Hada tawakkulul anbiya. قال ابن القيم وكان من هدي الأنبياء أن يبلغوا بالأسباب غايتها كما يبلغون بالاعتماد على الله تعالى الغاية. Cara tawakkul Allah Ta'ala untuk cara anbiya dalam tawakkul, dia akan buat asbab dengan cara yang paling sempurna. Tapi bila buat asbab yang paling sempurna, masa itu trust dan percaya dalam hatinya juga paling tinggi dengan Allah Azza wa Jalla. Hada cara tawakkul Allah Ta'ala. Dalam berapa cerita tawakkul ala Nabi SAW ajib. Khusus dalam Ghazwat Uhud juga. Lepas luka-luka dan rugi itu dan sakit itu yang sahabat dan Nabi SAW dapat di Ghazwat Uhud, Abu Sufyan fikir Nabi SAW dah meninggal. Sebab memang Nabi SAW kena dalam perang itu. So Abu Sufyan dan kaum dia dah balik. Dan dia gembira, dia kata dah, kita dah penuh Muhammad SAW dan Abu Bakar dan Umar. Tengah jalan dia dapat khabar Nabi SAW masih hidup. They got news, a confirmed news, the Prophet SAW still alive, Abu Bakr still alive, Umar still alive, confirmed. So Abu Sufyan decide to return back. Abu Sufyan decide to return back. Tapi ada perbedaan pendapat antaranya. Ada sebagian yang kata balik, ada sebagian yang kata sambung saja dah, selesai. So dia berhenti. Dan wahyu datang untuk Allah Azza wa Jalla. Wahyu dari Allah Azza wa Jalla datang ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Nabi, keluar balik hari yang kedua. Hari yang keluar. Perintah sahabat kamu juga untuk keluar walaupun dengan luka. Keluar, semua keluar. Alladzina qala lahum an-nasu إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut perintah Allah Ta'ala. Ordered semua sahabat untuk keluar balik walaupun penuh dengan luka. Semua rasa sakit. Umar keluar dengan satu kaki. Kaki yang lain sakit, tak boleh jalan. Abu Bakar keluar, darah dia masih keluar dari badannya. Semua keluar untuk jaga Madinah lagi hari yang kedua. Takut Abu Sufyan nak apa? Nak buta balik. Tapi Alhamdulillah, dia sambung jalan, tak buta balik. Tapi Allah Jalla sebut cerita ini. Cerita apa? Cerita hari kedua lepas Ghazwat Uhud. Siapa yang keluar dengan Nabi SAW, semua orang beriman, Allah hapus dosanya. Semua. Dan Allah Jalla wa'ala bagi dia nama Al-Mutawakkilun. Qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu. So, at-tawakkul Allah Jalla wa'ala
bila kamu percaya dengan Allah Azza wa Jalla. Percaya Allah Jalla wa'ala akan pilih benda yang paling baik untuk kamu, walaupun kadang-kadang kamu rasa benda itu tak sesuai dengan kamu. Itu tawakkul Allah Azza wa Jalla. Terus menerus kamu percaya dengan Allah Ta'ala. Kamu buat asbab, ikut kemampuan kamu, lepas tu letaknya dalam tangan Allah Azza wa Jalla. Kalau Allah mau dia jadi, jadi. Kalau tak jadi, tak jadi. Apa-apa hasilnya memang itu pilihan Allah Ta'ala. Saya setuju dengan pilihan Allah Azza wa Jalla. Walau kamu kadang-kadang rasa tak sesuai, tapi itu pilihan Allah Ta'ala. Sami'na wa ata'na wa radina. Soalannya, apa hubungan antara rida dan tawakkul ala Allah Azza wa Jalla? Rida dan tawakkul ala Allah Azza wa Jalla. Rida itu macam sabar. Satu result dari buah tawakkul ala Allah Azza wa Jalla. Rida itu efek tawakkul. Bila kamu makan buah tawakkul, jadi rida. Makan buah tawakkul jadi sabar. Makan buah tawakkul jadi syukur. Khairul syakirina humul mutawakkilina. Hakala yaqul Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala. Orang yang paling syukur adalah orang yang buat tawakkul yang benar dengan Allah Azza wa Jalla. Syukur hasil tawakkul. Sabar hasil tawakkul. Rida hasil tawakkul. Tawakkul Allah jadi ibu semua akhlak yang baik dalam hati kamu semua. لهذا يقول الله تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Siapa yang buat tawakkul atas Allah Azza wa Jalla, itu dah cukup untuk kamu. Cukup baik. Hasbuh, cukup. Paling cukup. Orang yang tahu macam mana buat tawakkul Allah Ta'ala, dah cukup untuk dia. Cukup untuk apa? Cukup untuk jadi baik. Cukup untuk dapat ridha dari Allah Ta'ala. Cukup untuk masuk syurga. Cukup untuk jadi dari ahli Allah Azza wa Jalla. Itu maksudnya cukup. Hada makna tawakkul. Cerita salaf tentang tawakkul Allah Azza wa Jalla. Bagi kamu berapa contoh yang mudah untuk kamu faham macam mana salaf faham tawakkul dan praktis tawakkul Allah Azza wa Jalla. Ada berapa cerita, banyak memang. Tapi pilih untuk kamu yang paling mudah yang kamu tahu a'immahnya. Contoh Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala. Sebelum saya masuk, nak bagi kamu satu pendahuluan. Introduction. Ada berapa a'immah, berapa salaf dalam sejarah kita yang nama dia memang sangat tinggi. Nama dia sangat atas, paling masyhur, macam Malik, macam Syafi'i, macam Imam Ahmad, betul, macam Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Musayyib dan lain-lainnya. Banyak. Kamu tahu nama a'immah dan salaf ini? Pasti Allah yang naik nama dia sangat tinggi di ummah kita. Memang Nabi SAW bersabda macam tu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, antum khulafa Allah Ta'ala ala ardih. Kamu saksi siapa orang yang baik, siapa orang ummah yang ummatul istiqamah dari ahli sunnah adalah saksi Allah Ta'ala di bumi. Contohnya jaa sahih hadits Umar bin Khattab fi Bukhari wa Muslim hadits Umar. Satu kali Umar bin Khattab duduk dengan berapa sahabat masa Umar Amirul Mukminin. Nabi SAW dan Abu Bakar dah meninggal. So Umar bin Khattab duduk dengan berapa sahabat dan kawan dia. Lepas tu ada jenazah yang pass by. Ada jenazah yang lalu depannya. So semua orang yang depannya cakap elok, cakap baik tentang jenazah itu.
Orang ini Masya Allah, kita kenal dia, dia macam ni, macam ni, macam ni. Faqala Umar berkata, hadha min ahli jannah. Ini orang dari ahli syurga. Dalam beberapa hari, dia duduk sama, ada jenazah yang lalu depannya. So, those companions, they criticize orang ini. Ini orang yang derhaka, ini orang yang zalim, ini orang macam ni, macam ni. Faqala Umar, hadha min ahli nar. Ini dari ahli neraka. Qalu ya Umar, mana kamu cakap ini ahli syurga, bukan ahli syurga? Mana ada wahyu? Faqala la, bukan. Satu kali kita duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu Nabi SAW nampak jenazah. Semua sahabat cakap baik tentang jenazah ini. Nabi SAW cakap sama, ini ahlul jannah. Lepas tu ada jenazah yang lalu depan Nabi SAW dan sahabat cakap memang tak baik tentang itu. Nabi SAW kata, ini ahlul nar. Kenapa ya Rasulullah? Qala, antumul mu'minun, kamu orang yang beriman, kamu orang yang baik. Kalau kamu saksi atas orang ini bukan baik, pasti dia bukan baik depan Allah Ta'ala. Kalau orang yang baik, saksi ini orang baik, pasti dia baik insyaAllah depan Allah Azza wa Jalla. Antum khulafa Allah al-ardi. So, hasilnya, kita ada beberapa imam, tokoh alim di ummah kita, yang salaf, salih, yang semua ummah ijma' consensus, they are a great leaders in our religion, our ummah. So actually, this hukuman bukan dari kita, ini dari Allah Ta'ala, tapi through kita. When we say Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, or the tabi'in, or the atba' tabi'in, a'imma, who they benefit our nation, we give them dua terus menerus. Nama dia akan sambung tinggi di ummah kita sampai hari kiamat. Memang ini ajil busyra. Itu sebab amalan dia yang salih, yang besar. Allah bagi dia pahala ini. Terus menerus kita bagi dia doa amal salih. Hada as-salaf salih. So, pendahuluan itu yang saya nak bagi kamu sebelum bagi kamu cerita as-salaf. Kenapa orang ini Allah pilih dia untuk naik darjat dia, nama dia antara umat kita? Sebab ilmu, sebab agama. Sebab apa? Sebab jihad, sebab qiyamul lail. Allah naik darjatnya sangat tinggi macam tu. Jawaban mungkin, tapi ini bukan sebab yang utama. Sebab di masa itu, kalau kamu baca biografi dia, dalam zaman dia, dalam masa dia, ada banyak orang juga yang ibadah dia tinggi, yang ilmu dia tinggi, tapi orang ini sangat istimewa, Allah naik darjat dia sangat tinggi. Contoh. Imam Syafi'i atau Imam Ahmad bin Hanbal. Memang dia sangat istimewa di ummah kita. Tapi zaman Syafi'i, zaman Ahmad bin Hanbal, masa dia hidup, ada beberapa orang yang alim, yang hafidh, yang faqih, yang abid juga. Tapi tahapnya tak sama. Soalan, kenapa orang ini sangat istimewa? Jawaban, sebab ibtila dia, mihna dia, ujian dia lagi istimewa. Kalau kamu baca sejarah-sejarah a'imah dan salafus salih itu, you akan nampak orang yang Allah naik darjat dia sangat tinggi di ummah kita, orang yang dapat ibtila, ujian yang paling istimewa juga. Tapi dengan ujian itu, dia tawakkul, sabar, rida, juga istimewa. Ini ibadah yang paling istimewa, Allah naik dia dengan itu. لهذا قال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى بالابتلاء ترفع الدرجات. Dengan ujian Allah naik darjat kamu. Dengan ujian. Macam mana kamu sabar dan rida dan syukur, dengan ujian Allah Ta'ala Allah naik darjat kamu. لهذا جاء عن الإمام مالك. Imam Malik ibn Anas. Kalau kamu baca sejarah Imam Malik, memang ajaib.
Imam Malik rahimahullah ta'ala, dia sebut, satu kali dia sebut, inna la naghbatu ahadan lam yamassuhu fi hadzal amri adha. Orang yang tak dapat ujian di hidupnya memang orang yang kesian. Kalau Allah cinta kamu, suka kamu, memang Allah akan ujian kamu untuk naik darjat kamu. Kalau kamu tak dapat ujian, kesian. Maksudnya Allah tak cinta kamu banyak. Itu maksudnya. So Imam Malik rahimahullah ta'ala dari a'imma, Imam Malik ibn Anas, tabi'i. Dia hidup antara dia dan Nabi sallallahu alaihi wasallam 150 tahun sahaja. 150 tahun saja. Bapa dia, uncle dia, santri sahabat, students of sahabat. So Malik bin Anas rahimahullah ta'ala setelah jadi imam yang besar, Allah bagi dia ujian yang paling tinggi masa itu. Imam Malik rahimahullah ta'ala satu kali dia tanya dia soalan yang innocent di masjid dalam halqa dia dengan fatwa. Dia tanya dia, apakah hukum orang yang leader, khalifah, pemimpin paksa dia untuk cerai isterinya, boleh tak? Jadi tak jadi? Ini soal yang fiqih yang tak ada hubungan dengan politik. Tak ada hubungan. Soal yang innocent. Dia tanya dia di Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mufti al-Madinah, mufti ummah. Malik zaman itu mufti ummah. So di masjid lepas dia habis mengajar hadis, ada orang yang tanya, ya Imam Malik, kalau leader, khalifah paksa saya untuk cerai isteri, jadi tak jadi? So Imam Malik rahimahullah ta'ala kata, tak jadi. Lepas tu orang itu kata, tapi saya dah cerai ni, saya lafaz. Tapi dia paksa saya, kalau saya tak buat memang masuk penjara. Faqalahu, tak apa, lafaz, tapi jangan risau, tak jadi. Kalau sebut kufur tak jadi, macam mana lafaz talaq? Dia kata, kalau khalifah paksa kamu untuk sebut nama kufur, tak jadi. Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Allah sebut dalam Quran. Jangan risau. Antum tahu cerita Ammar bin Yasir. Lepas kufar Quraisy paksa dia untuk pencelah Nabi SAW, dia buat takut, lepas tu menangis ke Nabi SAW. Nabi SAW kata, jangan risau. Hati kamu wahai Ammar penuh dengan iman, jangan risau. Kalau dia balik, paksa kamu balik, tak apa, tak ada masalah. Sebut saja, tak ada masalah. So Imam Malik bagi dia jawab yang instant. Dia kata, yes, tak jadi, mudah. Habis, selesai masalah itu. Tapi Imam Malik tak tahu ada politik belakangnya. Dia tak tahu. Masa itu khalifah nak bay'ah. Dia tahu banyak orang tak terima dia. Masa dia Abu Ja'far al-Mansur khalifah yang kedua di Daulat Bani Abbas, dia baru penuh Bani Umayyah jadi khilafat Bani Abbas. So banyak orang tak mau bagi bay'ah. Orang zalim, dia penuh banyak orang. So kadang-kadang dia minta bay'ah dari orang dengan wang. Orang yang terima pukul dia. Orang yang terima threaten dia dengan apa? Dengan isterinya. Okey, sekarang kalau kamu cakap wallahi kamu akan bagi bay'ah, ikut khalifah. Kalau tak buat, isteri kamu apa? Cerai. Sebut. Kalau tak buat, ini senjata atas kamu. So khalifah paksa semua untuk buat bay'ah. Dan semua takut, dia ikut. Dia kata kalau kamu tak ikut, isteri kamu apa?
cerai. Hasilnya dia paksa orang untuk buat bai'ah, untuk ikut khalifah tentang masalah ini. Dengan masalah ini. So he forced everybody to do bai'ah. Whoever doesn't do the bai'ah, he will be forced. Otherwise his wife is divorced. So Imam Malik lepas itu dia kenal masalah ini dalam politik. Dan Imam Malik tak takut dari khalifah. Dia sebut juga, siapa yang khalifah paksa dia untuk cerai isteri, jangan risau. Lafaz masa itu, lepas balik ke isteri kamu, tak ada masalah. Tak ada cerai dengan cara yang paksa. So khalifah dengar mufti al-Madinah, mufti ummah, tak ikut dia. Pergi, sebelum tangkap dia, humiliate dia, hina dia. Askar datang ke masjid, tarik dia depan semua students, tarik dia sampai imamat Malik jatuh atas lantai. Tarik dia dari sini sampai keluar. Ibtila, ujian yang besar. Sampai luar masjid. Semua ummah luar keluar dari masjid, dari rumah, dari. Lepas jubah dia, they took off his clothes. Imam, they took off his clothes. Pakai underwear saja depan semua orang. Handcuff dia dari belakang. Masih kokoh atas fatwa kamu. Wal Imam Malik la yazid ala qawlihi hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Keluar dia dengan cara ini, hina dia macam ini depan semua ummah yang respect dia, orang yang agung macam itu. Tak ada hormatan. Bila dia nak lepas jumpa dia, dia potong kayu, dia kayak jumpa dia terus. Sebandingan underwear saja. Dan dia kata hasbunallah ni'mal wakil. Lach him atas 10 lach, macam orang yang minum arak, sama dari 10 sampai 40, macam kalau dia buat hudud. Dan dia kata hasbi Allah ni'mal wakil. Ujian itu atas Malik efeknya sampai dia mati. Lepas kejadian itu, Imam Malik tak boleh angkat tangan untuk buat dham. Itu sebab kamu rasa kalau kamu bagi ke tempat Malikiyah, banyak Malikiyah salah macam tu, tak buat macam ni. Sebab Malik sebelum dia meninggal, dia tak boleh naik tangan lagi. Tulang bahu dia dah hancur. They broke his shoulder. He cannot raise it. He salah macam ni. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan dia tak merubah. Masuk penjara untuk berapa bulan. Hasbi Allah ni'mal wakil. Sampai dia keluar balik. Cerita itu panjang. Tapi summary, ringkasannya apa? Apa yang bagi dia kekuatan macam tu? Kenapa Imam Malik sangat firm dan kokoh dengan cara ini? What is the thing that give him this power and this firmness? Why he's so firm? It's just a small fatwa. Tak apa, lepas akhi. Boleh. Lepas tu sambung saja. Why he was so firm? And why he was ready to die for it? The answer, ada result, hasil bila orang ada tawakkul yang penuh dengan Allah Ta'ala dalam hatinya. Cerita macam ni ada Malik, Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair lagi teruk. Sebab Al-Hajjaj bagi dia 3 hari untuk merubah pendapat dia, untuk minta maaf dan merubah. Sa'id bin Jubair tak terima.
Sa'id bin Jubair bertanya dia, kamu akan buat apa? Sa'id bin Jubair berkata, saya akan buat tawakkul ala Allah Ta'ala. Inna tawakkul ala Allah Azza wa Jal jima'ul iman. Jima'ul iman maksudnya saya prepare atas kamu tawakkul Allah Ta'ala sebab saya orang beriman. Wa qila lahu madza a'dadta li liqa'i rabbik. Esok dah kamu nak mati. Hajjaj swear by Allah Ta'ala he will kill you tomorrow. Ini Sa'id bin Jubair. He swear by Allah Ta'ala will kill you tomorrow. Confirm, fact. فماذا أعددت للقاء الله؟ Wahai Sa'id bin Jubair, kamu prepare apa? Siapkan apa untuk jumpa Allah Ta'ala? قال حسن التوكل على الله صدق التوكل على الله عز وجل وحسن الظن به. Saya prepare tawakkul Allah Ta'ala yang paling pun bahan yang sempurna insyaAllah. Allah Azza wa Jalla. Tawakkalna ala Allah. Malik, Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Musayyib, Abu Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin. Ini semua imam salaf. Syafi'i, Ahmad bin Hanbal. Ujian Ahmad bin Hanbal tentang khalqul Quran. Penuh tawakkul Allah Ta'ala. Al-Imam Bukhari. Tahu Imam Bukhari? Bila Imam Bukhari meninggal seorang sendiri, alone. Imam Bukhari, sahib Sahih Bukhari. Al-Imam Al-Bukhari bila dia meninggal di masa ujian. Yani kalau kita nak berbagian salafus salih dengan ujian, ada salaf salih dengan ujian yang ujian dia selesai masa dia hidup, lepas tu alhamdulillah keadaan dia jadi lagi luas sampai meninggal. Means they pass the test. Rahmah. Ada salafus salih yang bukan, yang dapat ujian, dan ujian itu jadi sebab untuk dia mati, meninggal. Ada yang macam ni, ada yang macam ni, tapi semua dapat ujian yang besar dari Allah Ta'ala. وَلْيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا ويقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Di surat Al-Ankabut, surat ujian. Mana orang beriman yang kita tak ujian sebelum ni? Bila kamu orang beriman, kita akan ujian kamu untuk purify, untuk bersih kamu, dan naik darjat kamu di dunia dan akhirat. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. Dengan ujian, Allah akan berbeza antara orang yang beriman dan orang yang munafik, orang yang fake, yang palsu. Dengan ujian. Tapi semua ujiannya orang yang pas atau orang yang mati dalam keadaan ujian. Al-Bukhari meninggal seorang yang solat jenazah atasnya 2 orang, perempuan dan hambanya saja. 3 orang dia mati. Sebab apa? Ujian. Walaupun masa itu dia imam yang paling agung di ummah kita. Ini ujian orang saleh, ujian orang beriman. Orang yang saleh yang mau hidupnya terus menerus senang, orang yang palsu. Buktinya sejarah salaf rahimahullah ta'ala. Buktinya mana tawakkul Allah Ta'ala? Mana kamu akan praktis tawakkul Allah Ta'ala kalau hidup kamu terus menerus senang? Mana? Bila kamu akan jadi dari al-mutawakkilin? Bila kamu akan jadi dari as-sabirin? Bila kamu akan jadi dari ar-radin? Kalau hidup kamu you mau terus menerus tenang dan senang, tak jadi. Mustahil. Al-Bukhari meninggal seorang, Muhammad bin Nuh meninggal seorang. Tak ada orang salat jenazah atasnya kecuali Ahmad bin Hanbal saja. Qala Ahmad famata, bila Muhammad bin Nuh meninggal, saya yang bagi dia ghuslul janazah, mandi jenazah. Saya yang salat atasnya, saya yang letak dia dalam, yang tanam dia dalam kubur. Tak ada orang lain. Ujian dalam fitnah khalqul Quran. Ahmad bin Hanbal walaupun pas, tapi dia mati hasil bila dia meninggal, dia sakit sebab ujian itu. Imam Ibn Taymiyah meninggal di mana? Di penjara. 7 kali masuk penjara.
complete 6 years, 6 tahun dalam penjara. Untuk apa? Kalau dia tidak ada tawakkul ala Allah Azza wa Jalla, macam mana salaf tahan? Itu cara yang praktikal. Tawakkul Allah Azza wa Jalla tak maksudnya Allah bagi kamu apa-apa yang kamu mau. Tak. Tawakkul Allah Ta'ala maksudnya kamu rida dengan pilihan Allah Ta'ala walaupun pilihan itu tak sesuai dengan kamu. Itu tawakkul Allah Ta'ala. At-tawakkul Allah Ta'ala macam mana hidup kamu jadi lillahi Ta'ala. Itu perbezaan antara kita dan orang yang bukan orang beriman. Kita hidup macam orang yang kafir. Maksudnya kita akan hidup, buat bisnis, makan, minum, kahwin, ada anak sampai meninggal. Beza antara dia dengan kita, hidup kita lillahi Ta'ala. Memang dia abdud dinar wa abdud dirham. Orang yang kafir hidup untuk materia. Tahu apa beza antara orang yang spiritual, rohani dan orang yang materialistik? Tawakkul Allah Ta'ala. Orang yang kafir buat asbab. Macam orang beriman buat asbab. Tapi tawakkulnya atas asbab ini. Orang yang kafir tawakkulnya atas asbab. Dia terus menerus trust dan percaya dengan asbab. Tak ada hubungan antara dia dan Allah Azza wa Jal. Itu sebab dia jadi materialistik. Orang beriman tawakkul buat asbab, tapi tawakkul Allah Ta'ala dulu. Kalau Allah mau asbab ini jadi, akan jadi. Kalau Allah tak mau asbab ini jadi, akan tak jadi. Hasilnya apa? Orang yang kafir bila asbab itu tak jadi, dia penuh diri. Dia jadi gila. Dia tak mau hidup lagi. Tak ada harap lagi. Tapi orang beriman bila asbabnya tak jadi, alhamdulillah, sabar. Bila asbab jadi, alhamdulillah, syukur. لهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم من أصابكم منه مصيبة فليقل إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah yang menciptakan kita dari Allah Ta'ala, anak akan kembali ke dia Jalla wa'ala. Kita dalam tangan Allah Azza wa Jalla, belongs to Allah Jalla wa'ala. هذا حقيقة التوكل. Kamu nak ujian diri sendiri, kamu nak ujian diri, nak tengok kamu dari mutawakkilin atau bukan dari mutawakkilin. Tengok sabar kamu macam mana dengan ujian Allah Ta'ala. Tengok syukur kamu macam mana dengan nikmat yang Allah bagi. Bila kamu terus menerus sabar dengan ujian Allah Azza wa Jalla, bila kamu terus menerus syukur dengan nikmat Allah Ta'ala, kamu dari al-mutawakkilin. Bila kamu tak terus menerus ikut asbab, tanpa tawakkul jadi materialistik, ini tawakkul kamu yang Quran. Tawakkul kamu bukan tawakkul anbiya. Walau kamu terus menerus dengan lidah kata tawakkul, tapi hati kamu tak faham, tak betul dengan tawakkul Allah Azza wa Jalla. Jazakumullah khairan. Cukup insyaAllah. Barakallahu fikum. Subhanaka bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.